Welcome to today Fresh Manna. Put on your armor. Ephesians 6:13. Na this make me say, make una wear complete soldier uniform wey God give, so that una go fit stand for una ground when trouble and wahala go come. And when una don win, una go continue to stand still well. Spiritual warfare no be something wey dem reserve for pastors, intercessors, or people wey look super spiritual. Na everyday reality for every believer wey don choose to follow Christ. Paul instruction for our text no be suggestion, na divine strategy for survival and victory. E carry urgency, intention, assurance. E remind us say evil days go come, days of temptation, discouragement, spiritual pressure, confusion, or emotional storm. But God no leave us without defense. He give us armor, and our work na to put am on. To put on the armor means say you gree consciously wear God's truth, righteousness, peace, faith, salvation, and the word. You no dey wear armor by mistake. Person dey choose am. Soldiers no dey wake up see armor for im body by magic. E dey dress for battle because he know wetin dey ahead. Na so believers suppose to take each day with spiritual readiness. Enemy no dey always announce attack o. Sometimes e go come quietly through thoughts, distraction, compromise, fear, or lie wey e dey whisper enter heart. Without armor, these small arrows fit turn to wound. With armor, dem go die before dem even fit cause damage. Truth na the first protection. E stabilize believer just like belt wey dey hold Roman soldier armor. Without truth, everything go shake. Jesus show the power of truth when Satan tempt am for wilderness. Every temptation, he answer with scripture. "It is written," for Matthew 4:1 to 11. Truth no be ordinary information, na weapon. E expose lie, break confusion, and anchor identity. When enemy whisper, "You dey alone," truth go answer, "E no go ever leave you." When e talk, "You no reach," truth go declare, "I fit do all things through Christ wey dey strengthen me." Righteousness dey guard heart like breastplate. E protect our emotions, desires, and decisions. Joseph for Genesis 39 stand strong against Potiphar wife because righteousness dey guard am. E refuse sin, not be because opportunity no dey, but because e heart dey protected by commitment to honor God. When righteousness cover you, temptation dey lose power. Enemy fit bring attractive option, but your heart go remain steady inside obedience. Peace na stability wey keep your steps firm. Roman soldiers dey wear shoes with spikes so dem no go slip. Peace dey do the same thing. E keep you grounded when life dey chaotic. Jesus wey sleep inside storm for Mark 4:38 na perfect picture of peace as armor. Storm dey rage, disciples dey panic, but Jesus rest. Peace no dey remove storm, e dey remove fear inside storm. When peace be your foundation, you go waka with confidence even when things dey unstable. Faith na shield wey dey stop fiery dart, attacks wey target your mind, confidence, and hope. David face Goliath with faith, no be physical strength. His shield no be visible one, but e powerful. Faith dey talk, "God fit do am," even when situation dey talk otherwise. Faith dey quench doubt, fear, and intimidation. E dey lift your eyes from problem, go to the God wey big pass the problem. Salvation dey protect mind like helmet. E remind you who you be and who you belong to. Enemy dey like attack mind with condemnation, insecurity, and confusion. But salvation dey declare you don dey forgiven, redeemed, and renewed. Paul talk say we get the mind of Christ for 1 Corinthians 2:16. When salvation cover your thoughts, you go think from victory, no be defeat. Finally, the word of God na sword, the only offensive weapon. E no just defend, e dey strike, e dey cut lie, break stronghold, and release divine power. Believers wey no get word na like soldiers wey no carry weapon. Jesus use scripture defeat Satan, show us say word no be only for reading, but for warfare. When you speak the word, you dey fight battle with heavy heavenly authority. Paul conclude say after you don do everything, you go stand. Armor dey make sure say you no collapse under pressure. E dey make sure say you no lose ground. E dey make sure say you remain unshakable. To put on the armor na to choose victory before battle. Even na to choose victory before battle even begin. Na declaration say, "I no go be victim, I choose to stand." So whatever you do, make you remember say if you put on your armor, you dey indefeatable. Reflection question: which part of God armor I need to strengthen for this season of my life? Which challenge wey I don face now require make I use the word of God more intentionally? How I fit build daily rhythm of putting on the armor before I start my day? Make your prayer come be, Papa God, thank you for giving me your full armor. Today I choose to wear truth to stabilize my life, righteousness to guide my heart, peace to anchor my step, faith to quench every attack, salvation to protect my mind, and your word as my weapon for victory. Strengthen me to stand firm for every battle. Make your presence surround me, your word sustain me, and your spirit guide me. I declare say I dey covered, protected, and victorious in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to share this gospel and change life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry out with the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, for blogger.com, na Fresh Manna, for Linktree, na God Camp, and you fit email us for tillmanoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.